Vawisuna thlan chawhai hi a changtuhai vawng an nih. Ai tu ri. A harsa ri. Feet 8 an thuk ding maw? Vawisuna thlan hi. A naw le lung ti hai vel dam te um am? Lung a tam e. A chau an tak pil hi. Inthuk deu a, duthusam deu a, chau an nuom bawk si. Lung chek riau a tam bawk si. Duthusamin an chau hrat thei rak naw a. Vawisuna ṭhalai hai sawl khawm an sawl hle an ta. Aw, hi tieng hin val upa hai la zuk suk lang ei tih. Val upa Pu Lalditzuol le a Pu Vanlalawm Khawzawl. Chun sawngtieng sawn Pu Sumsanglien Faihriem, val upa, Vice Chairman a um bawk a. Vawisun bika dingin nunghak, Muolhoi nunghak fel chungchuonghai hang suklang ei tih. In veng buk mang hi pek ta u. In veng buk char. Khawlai. Pakhat hi Gilgal, pakhat hi Dinthar. An fel nasa an ni hi. Vawisuna nunghak fel chungchuonghai introduction a hang nei ding a nih. A veng buk hming hril pek raw se. Muolveng. Muolveng. Mai. Muolveng. A tung khawm an sang a ni aw. Khang khan introduction a hang thaw pei ding. Muolveng nunghak. Nuhmei ngat ei hung suklang a, pasal hung suklang ve thung ta ngei tih. PCI an thawk nang start ei ti em aw, ngai PCI. Aw, PYF deu vawng an hoi a. Kan ṭhalai ṭhuoitu um a nih, ICI a. Thlan an zuk lut zo chie chu vawisun khawm muol a dei em leiin mei an lang, mei an awi zui nghal a nih. Spokesperson. Vawisun thlan tienga inhmang dan tlangpui report tlangvalhai bek vekin an hung pek ding a nih. Vawisun tieng ei tam rak naw a, i Sixth Schedule, i rally protest ei neina khan hang ṭhang a kem. I tlangval ei tam a, student tieng kha inthawk rawn lei khan. Thlan cho hrat, thlan cho a active pawl hai kha an ṭhang deu vawng a. Sawt bawk le, kei kha ka lo hung ṭin hma met a ka hung a hi tieng hi. Kha lei khan tiengin vawisun chu ei tam rak naw a. Nunghak tlangval tieng kha. Chun ei thlan phur cho khu a bul tieng an hoi a chu tawp tieng khun trio hai hung tam deu met leiin ei hang hrat thei rak naw a, chun tlangval thina ni leiin. I duthusam deuin nunghak tlangval hai chun inthuk takin cho ei tiu ti a ni leiin vawizan tieng chu ring nekin ei hang sawt met a nih. I thlan tienga ei hun hmang dan a nih. Aw. A ṭha e. Tlangval keini ma hi PYF tieng panga active em em. Lawm um nasa. Ama hi a ṭhul ngai naw nih. Lawm um e. Nunghak hai ta ding khan vacancy um a ni aw ma hi. A ruk lien nasa nih. A ruk ṭha nasa nih. Businessman a na, lekha thiem bawk. Nunghak hai khan in ngai ven ṭhang a tih. Voi khat an thlan cho sawl thingpui dawn an na. Hi Muolhoi tlangval fel em em hai. Phone dum, a hming chu hril dal ei ti, phone dum tuta en zing hi, ama hi. Ngakui thiem pasalṭha ni ve thung a nih, Muol khawpuia. Ngakui thiem em em. Tlangval fel tak tak an lei. An ni kan hi. Nunghak hai ta dingin vacancy a ruk zing a ni an ni khawm hi. A ruk an ti vacancy ti tawk bai. Aw. A reserve a nei am, a ruk chu nei hriet naw a. Vawisun chu Sixth Schedule protest rally a khan Muolhoi tlangval khawm an ṭhang nasa a, Muolhoi nunghak khawm. Hi tieng insem ṭhein, thlanmuol tieng hi khawm hi ngai poimawin. Khang khan chan insem, sem ei thaw ni vawisun chu. Le hi vawisun khawm hi mihriem remruotna khel tieng pang, Pathien remruotna le Pathien hun tiem hai hung tlungin, an inzawnin Mual khawpuia zani le vawisun lusun ei hang tuok a. Vawisun khawm zingkar dar 8 bawr vel lai khan tlangval David L. Thiek in chatuon ram a mi lo inlawisanna thua nunghak tlangval hai zani tan tawk khan hi sawl takin thlan hai chawin hun an hang hmang mek a. Vawisun lem chu vanglai thi ni leiin an ruolpa ni ang bawkin nunghak tlangval hai khawmin a hun nunhnung taka chawimawina inentirna dingin thlan khawm inthuk tak an hang cho zing a. Vawisun ei thlan lem hi chu hi feet 8 deu thaw ei hang cho a. A bikin Muolhoi nunghak tlangval hai hi inpak an um em em a. Tlawmngaina, pipu tlawmngaina neiin an inzawnin siet hang tuok inla khawm vawisun khawm mi nunghak tlangval tam tak Muolhoi thlan muola hungin hi tuhin dar 4 le ti hang ni ta. Amiruokchu tlawmngaina neiin, harsa le ka sawl ka kham khawm ti loin hun an hang hmang zing hi, Papa Nunu Official Channel fe thlengin a bik takin Muolhoi val upa hai chun Muolhoi nunghak tlangval hai chunga lawmthu thar takin, lungril takin kan hang hril a nih ti kha ei channel fe thlengin kan la hang puong ni raw se. Vawisun hi 2025, December tarik 4 a ni a. Chuonglai zing chun vawituk dar 9 bawr vel khan unaupa David a zalna hmuna zingtieng pangngaia ngai zing lai khan an kei tho tum khan tho thei ta loin a um el ta a. A hrilhai thlak em em a. Kohranin program hang siem a, chu program chu Pathien zarin tlawm takin hmang zo theiin hang um a. Thlan tienga inphumna ding hun ser poimaw tak el pakhat hmabaka la um chu tuhin hmabakin hang um mek a. A thlan tieng panga nunghak tlangval han nasa takin thei tawpin hma an lak a. An la zuk ul zo el thei naw. Chun in tienga mi inthlan hai program hai khawm chu zo fel vawng chu an ta, amiruokchu thlalakna sungkuo thlalak hai an la hang nei a, an la hung el thei naw a. Chuongchun vawisun chu, chuong ang tak chun hun hmang ang nia, mihriem nu le pa sung le kuo hai khawm an chi-ai em em a. Zana pangngaia hringnun hmang zing ti an ngai zing lai khan hadam deu angin kei tho thei ta loin zingtieng dar 9 vel khan hieng hin chatuon ram a mi lo inlawisan el ta a. Unau nunghak tlangval a tu khawm a hre phak phawt chun poi ei ti a, ei thu neina an nawh. Pathien rorelna hnuoia um ei ni leiin vawisun chu chuong chun hun hmang a nih. Thlan tieng Reverend Lalhmunsang F. Tusingin vuina program thlana a hmang ding a na hi nghak mek a, insawt naw te hin vuina program chu hmang dingin kan inbuotsai zing a nih ti chu ei hang suklang nawk ni raw se. Chun Isun an kuoma, "Kei hi thonawkna le hringna chu ka nih. Tukhawm a mi ring chu thi sien khawm hring zing a tih." Lalpan a thu tharin mal mi sawm pek raw se. Isun a hmangai Mari, Mari Magdalene hai kuoma, a hmangai hai kuoma, "Kei thonawkna, kei lungdana thi sien la khawm chungtieng pangngaia hring zing a tih," ti chu ringtuhai ei ni leiin, vawisun huna hin ei hmangai ei inthla liem mek a khawm hin, David el chau ni loin a fe khawmhai khawma Krista ringa, Krista thonawkna hmu thuitu ei chel tlat thei dingin Lalpan ropuina tharin chang raw se. Iengkim thaw thei Pathien chun ei unau David Lalruotfel Thiek a thlarau chu lak a lo rem ti ta. Chuleiin a taksa chu pila siem chu pil sunga ei sie a. Amiruokchu hi tlawm lai taksa hi Lalpan sukdanglamin a siem ṭha nawk ding a nih. Chuleiin Lalpa hun ruota tho nawk dingin kei Lalpa siehlaw hin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka vui a nih. Lalpa, hi khawvel zan tieng huna hin nang kan kuoma um ding chen tharin kan nei che. Nang naw chu bel ding kan nei naw a. Nang naw chu innghatna ding kan nei naw a. I kuom kan hung a nih. Lalpa, kan hmangaihai kan ṭhe a. Kan hmangaihaiin an mi maksan a, khawvela. Chun hi David hi kan sangpa, kan unaupa David hi kan hmu ta naw ding a nih. Amiruokchu a chunga thuneitu le a neitu indik takin inchawl tir ta ni leiin i kuom kan hung bel tawp el a nih. Nang kan kuoma hung lar thar la. Lalpa, i thlarauin kan ruon insung hung mawi dingin kan ngen che. Chu naw chun i ṭhak naw chun David a hmun ruokhai ruok el a tih. Amiruokchu nang kan kuoma um la. Immanuel, ka hung lar thar ding chen kan ngen che a nih. I kuoma kan hung ngennahai Pa, nang tharin mi lo ngai pek la. A bikin David-in a maksan a u le nau, a nu, a sung le kuohai po po kuoma i van thlamuongna ditum tak el kha mak takin suklang chen tharin kan ngen che. Tuhin a mawina po po sawr kang a, hmangaia mi zawngtu van beramte kuoma chun ropuina dam, chawimawi dam chatuon khumtir um sien la. Thonawkna hmathuoitu Lal Isu Krista a hring neituhai ei ni a, ama ei tel zing thei dingin, tuhin ei Lalpa Isu Krista lunginsietna, Pa Pathien hmangaina le Thlarau Thienghlim umpuina thlamuongna ditum tak el chu ei renga chunga tharin tlung pei raw se. Amen.